Czy wiesz, że istnieją systemy, które ostrzegają przed gwałtowną pogodą? Nie da się kontrolować pogody, ale można być na nią przygotowanym dzięki systemom ostrzegania. Pierwszym krokiem jest zainstalowanie aplikacji pogodowych, które wysyłają alerty w czasie rzeczywistym, na przykład o burzach, wichurach czy intensywnych opadach. Nie ignoruj alertów RCB, które przychodzą w wiadomości. Drugim jest radio na baterię lub dynamo z dostępem do lokalnych częstotliwości. W kryzysie to najlepsze źródło informacji, nawet gdy nie ma prądu. Chcesz być zawsze krok przed pogodą? Obserwuj nasz profil, by dowiedzieć się więcej o takich rozwiązaniach.